Og Jón Pétursson skorar! Fyrsta mark leiksins. Mark Framara áðan kom úr aukaspyrnu einmitt. Það vísu á lengra færi. Og nú eru allir skallarnir komnir fram. Karl. Þetta var alveg svakalegt færi. Það var bjarga á línu. Jón Landrússon, var ekki hendi? Jú, það var hendi. Og vítaspyrna. Það Ágúst Guðmundsson sem farað með hérna Árna Stefánsson, svo að það hefur sennilega verið hans hendi, en þetta gerði snöggt. Dómari sá þetta greinilega. Og það verður Teitur Þórðarson sem tekur vítaspyrnuna. Það eru liðnar 38 mínútur á leiktíma, 39 tæpar. Árni Stefánsson til varnar. Hvað Árni að bauka hann í hotninu, í markinu? Æja. Þá geta skafum er jafnað og... Það gera þeir! Teitur Þórðarson jafnar leikinn. 39 mínútur liðnar þegar að Teitur jafnar fyrir. Skagamenn og staðan eitt mark gegn einu. Nei, það Árni Sveinsson. Árni nafni að Stefánsson varpaði sér á knöttinn. Nei, sjáu þið til! Það mörg! Það mörg! Alveg upp úr þurru Árni Stefánsson að dúlla með knöttinn þarna og er ekki ánægði með þetta. En mark er það, 2-1. Teitur Þórðarson sem skoraði þetta sérkennilega mark. Matthías, Teitur. Teitur og Karl. Teitur. Teitur og Karl. Alfreðsson, Karl Þórðarson. Leikum skemmtilega á Símon Kristjánsson og inn í teginn aftur eins áðan og fyrir það og Jón gleysið markað aftur. Karl Þórðarson enn að verki með fallega sendingu. 4-1. En sókna leikur sem er komið hér mun meiri heldur en áður var, bæði liði stefna sigri og Rúna Gíslason sendir fyrir það. Og Eggert Steingrímsson með þrumu skot og gleysir þetta! Hvert mark af fætur öðru! Sendir fyrir það. Og Eggert Steingrímsson með þrumu skot og gleysir þetta! Teitur. Marteinn kiksar. Matthías! Skorar enn eitt marki hér! 5-3! Árni og Jón Gunnarsson með glæsið mark, 6-3. Undir stjórn Kirby's urðu skagamenn Íslands besta.